Arkadaşlar ben Kutlucuklar'la birlikte bugün UEFA Avrupa Ligi'nden her takımdan bir oyuncu alma rebelt yapıyoruz ve ondan sonra bu takımları Şampiyonlar Ligi'nde mücadele ettireceğiz. 3 sezonumuz olacak. Şimdi ilk olarak başlayalım. İngiltere'den Manchester United ve Tottenham'dan birer tane oyuncu alacağız. Manchester United'dan Bruno Fernandes'i aldım. Tottenham'dan Vicario'yu aldım. Atletik Bilbao'dan Unai Simon'u almayacağım. Nico var mı? Yok, Nico gelişmez. Ben buradan Iñaki'yi aldım. Buradan Mikel Merino'yu aldım. Ben Porto'dan Pepe'yi aldım. Braga'dan Simon Banza'yı aldım. Frankfurt'tan Teate'yi aldım. Buradan Kramaric'i aldım. Lyon'dan Tagliafico'yu aldım. Buradan tabii ki Klaus'u aldım. Oğlum Ajax çok güçsüzleşmiş. Ben buradan Şutalo'yu aldım. Buradan Unerstal'ı aldım. Türkiye'de Galatasaray'dan biz Osimhen nerede? Ha, bu şey sürümü de doğru. O zaman Galatasaray'dan ben net Torreira'yı aldım. Fenerbahçe'den Hazır Ferdi de sezon başı kadrosu olduğu için ben Beşiktaş'tan Rafa. Anderlecht'ten Hazard'ı aldım. Bu arkadaşlar şu an takım çok kötü. Yani yapacak bir şeyimiz yok. Buradan ne alsam ya? Burges'i aldım en yüksek o. Slavia Prah'tan Dorle'yi aldım. Olympiakos'tan El Kabe'yi aldım. Buradan Zivkovic'i aldım. Buradan Shaparenko'yu aldım. Arkadaşlar Karabağ Ligi olmadığı için Karabağ var ama ligi yok. Bu yüzden Azerbaycan'dan alacağım. Azerbaycan'dan Akunazade'yi aldım. Arkadaşlar mecbur ligi olmayanları böyle alacağım. Şeyin de ligi yok. Macaristan'ın takımları var ama ligi yok. Ben buradan stoperimi Orban'ı alacağım. Arkadaşlar İsveç'in de ligi yok. Buradan Gyökeres'i aldım. Evet arkadaşlar kadromuz böyle. Normalde diğer takımlarda vardı ama kadro doldu. Ya ben normalde Vicario'yu yedek kaleci olur diye almıştım ama yani olmadı. Üç büyüklerin bütün oyuncular oynuyor çünkü en iyileri onlar. Şey koydum. Vicario, Klaus, Şutalo, Orban, Ferdi Kadıoğlu, Torreira, Mikel Merino, Bruno Fernandes, Gyökeres, Rafa, Iñaki Williams. Evet kadromuz böyle. Şampiyonlar Ligi'nin son 16 veya çeyrek finalde yenilebilecek bir takım. Ben ama ümitliyim. Hadi o zaman devam edelim. Arkadaşlar takımımızı Arsenal'in üzerine koydum. Hadi bakalım bastık. İlk 8'deyiz. Değişik bir durum. Bura bizim umurumuzda değil. Evet. Karıştır karıştır karıştır. Bismillah. Kim geldi? Aston Villa. Mükemmel kura. Dişi dişimize bir rakip geldi. İlk maç şu an avantaj bizde. 2-0 yendik. Bravo. Rakibimiz Milan. İlk maçı yendik. Bir saniye bize Malagas durmadı. Devam ettik ve yendik. Ve yeniyoruz. İşte bu. Hadi devam edelim. Lan hadi. Bayern Münih. Yolun sonu mu? 0-0. İlk seneden final mi? Finaldeyiz lan. Finali kendim oynayacağım. Onu farklı bir oyundan yapacağım ama kadroyu aktaracağım oraya. Liverpool'la final maçımıza hadi o zaman geçelim. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Kaleme Onerstal'ı koydum çünkü Vicario sakatlanmıştı. Umarım bu maçtan galip çıkarız. Her şey zorda değil mi? Evet profesyonel. Evet. Evet tam. Liverpool'un 11'i Alisson, Arnold, Konate, Robertson, Henderson. O gitmedi mi? Jones, Domendo, Onier lisanssız. Bilmiyorum. Diaz, Gakpo, Nunez. Bizde Unerstal, Şutalo, Orban, Klaus Ferdi, Torreira, Merino, Bruno Fernandes, Rafa, Gyökeres, Iñaki. Bu arada arkadaşlar
şeyden yapay zekadan isimleri şey yaptım. Kendim yazmadım. Oradan kopyala yapıştır yaptım. O zaman iyi seyirler. Şu topu seviyorum ben. Şu topla oynayalım. Bu ne, patates tarlasına mı getirdiniz bizi? Bu nasıl bir zemin ya? Aman aman geldiler abi. Ololunaştal. Bu arada güncel Arsenal kadrosunun üzerine oluşturduğumuz için mesela Gyökeres siyahi şu an. Çünkü o normalde şeyin, yani Gabriel Jesus o normalde. Ama normal Arsenal kadrosunun üzerine oluşturduğumuz için böyle. Bir pas, Gyökeres'e harika bir top. O nasıl geçti? Vurdu Alisson. Gyökeres karşı karşıya, içeride pas atacak adam aradım. Bulamadım. Mecbur çevireceğim. Bir daha. Ulan Konate. Vur. Torreira'nın var öyle golleri. Niye olmasın? Dikkat. Faul. Şimdi dikkat, aman aman aman. Unestal. Dikkat oğlum, dikkat lan. Çıkarın şu topu oradan. Vur Orban. Yapamam, çoğunu yaptım. Harika bir şalım Gyökeres. Çevir. Gol! Gol be! İnyaki! İnyaki attı bir sıfır. 1-0 öndeyiz. Aman. Ay! Oğlum uzaklaştırsana. Vallahi bak. Yemin ediyorum uzaklaştırması için yaptım. Bak yemin ediyorum. Yemin ediyorum. Alır sanmıştım lan ben onu. Hop. Pazar. Ananı satayım. Aferin lan. Rafa. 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 Hop. Bir çalım daha. İnyaki. İnyaki. Aşırt. Oğlum bütün doldur. Aman aman aman. Helal be Unaş'tan. Çok hızlı. Çok iyi kaçardın oraya var ya. Karambolde bizim çıksın, o top bizim çıktı. Bizim çıktı. Bizim çıktı. Koş Merino. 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 Pas vereceğim. Tut oğlum. Harikasın. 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 Gol be. Rafa Silva. İşte bu. Anam. En sevdiğim yer. En sevdiğim. Bruno Fernandes. Az önce Rafa'ya vermişti, atamamıştık. Bruno atar. Anam. Rafa ipe dizdi. Hepsini direkt. Yapma be. Hepsini ipe dizdi be Rafa. İnyaki. Hadi hadi hadi. Hadi attık. Bunu attık. Lan lan. Ne oluyor? Deli misiniz? O çok iyi. At be. Vur artık. Ya bir kaleye dön, kale. Of. Kaldır vur. Vur veya direkt. Aman. Arkadan kayacaktım var ya. Penaltı canavarıyım ben zaten. Çeksin. Oyunda takımın üzerine bir takım kurarsın. Ben bunu tekrar izleyelim. Oğlum ne oldu lan? Kaleci niye açıldı? Ne oldu? Gol sandım ya. Bu da gol yersek var ya, net kaleci. Bir oyuncu değiştirsin. Simon Banza'yı aldım. Uzatmalara götürelim, ne oldu? Hadi Zivkovic. Zivkovic koş. Hocam ya, bu ibneliktir. Bu kırmızı kart ama ya. Bildiğin var ya. İbnelikten başka bir şey değil bu, tövbesi. Dur, bitirme. Hakem bitirme. Bitirme. Ya bitirme.
Atalım. Yemin ederim ağlamak istiyorum şu an ya. Yemin ederim. Yine 8'deyiz. Şu an ara moralim var ya. O öyle bir moralim bozuldu ki. Moralim çok kötü şu an. Bak yine çıtır takımları yenmemiz lazım bizim. Ya videoyu o kadar erken bitirebilecekken bu olmadı be. Olmadı bu. Keşke Benfica gelseydi. Üst tura nasıl çıktık be. Bayağı iyi. Son sezonumuza. Bitirebilirdik orada videoyu. Bir de daha başarılı olabilirdi. Bak şu an 12. olduk. Çünkü çok yaşlı oyuncular aldık ve oyuncularımız yavaş yavaş düşüyor. Bak Kulüp Bruj bile yeniyor bizi. Penaltıları da geçmişiz. Çek kurayı. Ben ne kadar enerjiktim. Enerjimi düşürdüler ya. Evimizde 2-2 kaldık. Bitti zaten. Hayır geçmişiz. Çalkala. Yine Liverpool. Liverpool'u yeneriz. Yendik ilk maçı. İkinci maçta 3-0 atarlar biz. Atamadılar. Real Madrid geldi. Aferin. Şimdi bittik işte. Hayret. Bu maçı simüle edeceğim. Bismillah. Yes be! Hiç umudum kalmamışken bu videoyu da arkadaşlar bu videoyu da başarılı bitirdik. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Konsept videoları bekliyorum.